E se enpe avek regre ki mo ti oblize met sa kes la kont Soodhun pou fer li aret so bann azisman. Me di moman ki li finn arete, li finn prezant so exkiz, mo espere finn gagn bon leson pou li. Mo pa'nn santi le nesesite. E dayer, si zot get bien, si ti ena mwin de vanzans politik dan sa pei la, pei la ti pou mie, port li mie ki li port li mintnan. E sa, li pas pou boukou bann pei, mem tier mond, mem premie mond tou. Mintnan donk, mo ti'nn desid pou retir li, me mo finn trouv Soodhun bien malelve. Bien malelve dan so reaksion, mo pa ti pe atann ditou. Minimem, mo ti pou atann li dir, be, mo remersie Xavier, li anvoy sa let la, mem pa. Li'nn remersie Pravind Jugnauth, li'nn remersie so bann avoka, me mwa, mo pa'nn tann mo nom ditou. E la, mo trouv sa malelve e mank de rekonesans. Parski se gras a mwa ki kes la finn sorti, finn tire, personn dot. Pena so avoka ladan, pena ziz, pena nanye, se mwa ki finn dir ki mo pa swete al delavan. E mo trouv li donk malelve de sa par, so reaksion. Me mo bizin dir kanmem ki malgre tou sela, mo pa regret mo'nn tir zafer la. Li dan mo natir sa, mo pa regret mo'nn tir zafer la parski it was no longer a live issue. Li finn aret difam mwa, aret fer so bann azisman ridikil.